Bloodson Club ni Osa mwtaini pendel tei Osa mwtaini mangthong khamani patimungni koktwma manmani yagulo srangsal sarigo patimung thaio thangwi sogwikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei AMC ni Mayor Deepak Majumdar, BJP ni haste tangphangjwk Papia Dotto no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Chaturthi salni diporo Abhoynagar Bloodson Club ni Osa mwtai pendel tei mangthong khamwi thapla chamani patimungno kitingwi Hindu dhormono poito khlainairokni bisingo achaikha dal bidal khakamung. Kebo kebo sakha, o patimung taklai bisini Osa mwtai terni bagwi kaisa chayamari hwnwi. Kebo kebo hwnkhe abono chikonsa kaisa incident eba patimung se hwnwi salaikha lukurok. Yang tei khaksa phaising Bloodson Club ni Osa mwtaini pendel tei Osa mwtaini mangthong khamani patimungni koktwma manmani yagulo srangsal sairiko patimung thaio thangwi sogwikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei AMC ni Mayor Deepak Majumdar, BJP ni haste tangphangjwk Papia Dotto no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Jesuk mansak chubachu khlainani bagwi salthang hangkorni DM no dagimung rwkha hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. হ্যাঁ, খবর পেলাম, খবর পেয়ে এখানে আসলাম যে ব্লাডসান ক্লাবের যে পূজা, ওরা পূজা মণ্ডপ বানিয়েছিল, সেখান থেকে যা শুনলাম কি পুজো মণ্ডপের পেছনেই ক্লাব। তো প্রাথমিক যে খবর আসছে, জানা গেছে যে শর্ট সার্কিট থেকে নাকি আগুনটা লেগেছে। তো পুরো ইনভেস্টিগেশনের পর বা রিপোর্ট আসার পরেই কী কারণে আগুনটা লাগলো সেটা বোঝা যাবে। তো এমনিতে আমি ডিএম সাহেবকে বলেছি যে আমাদের ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্ট থেকে বা অন্য কোনো খাতের থেকে যদি হেল্প করা যায়, উনি বলছেন সেটা করে দেবেন। Phiyaba Osa mwtaini salsa salnwi swkango Osa mwtai pendel tei mangthong khamwi thangjakmani yagulo tamo khlainai tabuk borok, abono twiwi belai uanama tei kwmangma klaijak tabuk club ni joto adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.